GFR នឹងវាចុះតិចតិចតិចជាង
ហើយបីខែយ៉ាងតិចផុតបីខែឬក៏មានជាតិប្រូតេអ៊ីននៅក្នុងទឹកនោមគេហៅថា ដោយស្ថិតិដែលបាននិយាយមិញគឺថានៅសហរដ្ឋក្នុង10អ្នកក្នុងម្នាក់ក្នុងដប់អ្នកហ្នឹងមានម្នាក់ជំងឺរ៉ាំរ៉ៃនៅប្រទេសកម្ពុជាគឺតាមខ្ញុំបានឃើញនៅក្នុងការដែលគេបានចុះនៅក្នុងការរៀបរាប់គឺថាក្នុងឆ្នាំ2720គេបានពិនិត្យអ្នកជំងឺនៅ620ចំនួន820អ្នក ក្នុង820ភ្នាក់គេរើសអ្នកដែលដឹងមិនដឹងថាខ្លួនគឺថាអ្នកដែលមានសុខភាពធម្មតាដែលគ្មានគេដឹងថាគ្មានលើសឈាមគ្មានទឹកនោមផ្អែមដល់គេយកពួកហ្នឹងមកពិនិត្យគេឃើញថាពួកហ្នឹងអត់ដឹងខ្លួនទេគឺថាមានប្រហែលជា 9% ដែលលើសសម្ពាធឈាមបាទ 30% 1% ដែលមានខូចខាតមានរបស់ដែលមិនប្រកបដែរនៅក្នុងទឹកនោមបាទមានដូចថាមានប្រូតេអ៊ីនឬក៏មានទឹកនោមមានឈាមនៅក្នុងទឹកនោមបាទន័យថាអ្នកពួកហ្នឹងគឺថាមានបញ្ហាជាមួយនឹងតម្រងនោមហើយពួកហ្នឹងអត់ដឹងខ្លួនទេបាទទាំងអស់គ្នាដល់អត់ដឹងខ្លួនទេហើយមានការសិក្សាមួយទៀតនៅឆ្នាំ12ឆ្នាំដល់ 2010ទៅ 12 ហ្នឹងគឺមានបញ្ហាតាក់ទងនឹងតាក់ទងនឹងតម្រងទឹកនោមបញ្ហាហ្នឹងដូចជាមានការចុះGFR ហ្នឹងឬក៏មានជាតិប្រូតេអ៊ីននៅក្នុងទឹកនោមដូច្នេះគឺថាយើងអាចសន្និដ្ឋានបានថាសុខស្មែបើហើយជាបញ្ហាច្រើនគឺថាដែលធ្វើឲ្យការខូចអី តម្រងទឹកនោមគឺតាក់ទងនឹងសម្ពាធឈាមដែលយើងអត់បានមើលពីព្រោះយើងមិនដឹងខ្លួនឬក៏យើងដឹងខ្លួនដែរប៉ុន្តែយើងមើលមិនបានដិតដល់ចំណុចទី2គឺថាប្រហែលជាតាក់ទងនឹងជំងឺទឹកនោមផ្អែមដែលនៅស្រុកខ្មែរយើងកាន់តែមានកាន់តែច្រើនឡើងហើយដែលអ្នកទុកចិត្តដឹងហើយនឹងក៏ដោយបើសិនជាថែទាំមិនបានចិត្តដិតទេគឺអាច ប៉ះពាល់ដល់កលៀននឹងដែរដូច្នេះចំណុចទីហ្នឹងគឺថាយើងខ្មែរទាំងអស់ត្រូវតែដឹងចំណុចទី5គឺថាមូលហេតុហ្នឹងមានច្រើនណាស់ហើយដែលយើងមិនអាចយើងយកមកនិយាយនៅពេលនេះបានប៉ុន្តែសំខាន់គឺទឹកនោមផ្អែមនឹងមួយហើយលើសសម្ពាធឈាមហ្នឹងឬក៏រលាកកលៀនគេហៅថា ជំងឺអាមយ៉ាគេហៅថា SLE systemic lupus erythematosus ឬក៏មកពីស្ទះទឹកនោមស្ទះទឹកនោមនឹងដោយសារមានគ្រោះឬក៏ដោយសារមានរីកកពិញឬក៏ដែលនៅស្ទះអស់រយៈពេលយូរហើយយើងអត់បានថែទាំវាកាលណាអត់ថែទាំវាគឺថាវាអាចធ្វើឲ្យខូចអី តម្រងនោមហើយអ្នកដែលមានជំងឺរលាកថ្លើមដូចហេបាតីតស B C ហើយនិងអ្នកជំងឺកាត់ស្វាយឬក៏កាត់ HIV ក៏អាចមានធ្វើឲ្យខូចតម្រងទឹកនោមដែរជុំហើយចុងក្រោយបំផុតគឺថាអ្នកដែលមានបញ្ហាអ្វីមួយទៅដេកពេទ្យហើយមានការជំងឺស្រួយ ជំងឺស្រួយគឺថាអាក្យូតរីណូហ្វេលៀរដោយសារបញ្ហាអ្វីមួយហើយជំងឺស្រួយហ្នឹងជួនកាលភាគច្រើនច្រើនតែជាត្រឡប់មកវិញប៉ុន្តែអ្នកខ្លះវាមិនជាគឺថាពេលតែម្ដងហ្នឹងវាកលៀនហ្នឹងវាខូចតែម្ដងការខូចទៅវាក្លាយទៅជារ៉ាំរ៉ៃចំណុចទី6ត្រូវដឹងថាកលៀនជំងឺហ្នឹងគេចែកទៅជា 5 កលៈកលៈទី1គឺថាគេវាធម្មតាកលៈទី2គឺថាវាខូចតិចតួចកលៈទី3ក៏ល្មមគួរសម កលៈទី4គឺវាធ្ងន់ហើយធម្មតាគឺថាគេអាចធ្វើជាដំណាក់នឹងបានដោយប្រើ GFR ហ្នឹង GFR ដូចថាធម្មតា គឺថា GFR ត្រូវច្រើនជាង 90 អ្នក GFR ដែលតិចជាង 60 បានន័យថាអ្នកហ្នឹងចាប់ផ្ដើមឈឺបន្តិចតួចហើយប៉ុន្តែបើថា GFR ហ្នឹងឡើងទៅដល់តិចជាង 15
ấy ban từ đó đi thà đập ram từ sam sấp anh ban này thà vịt ngon này hay bữa sáng gì GFR anh vịt tây chiên đập ram cứ thà ban này thà cứ liền anh vịt lên đà hay cái rock cứ khơi thà chi ti pumper âm pi rock sanh nhà anh cứ thà bữa sáng gì nơi sral vịt admin như admin chanh rock sanh nhà đây là hot đó từ đó chư đó đầm nặng buôn được gặp ram từ chanh rock sanh nhà rốt sanh nhà năng miên đôi chia tì mối cứ thà miên chia đặc xít trong chiêm tràn về chia đặc xít trong chiêm năng thưa ơi sáu hay thưa ơi scom thưa ơi sọt sách hay tì tí cứ thà ơi ai thưa ơi potassium via lang phu ơi tì bấy cứ thà ai thưa ơi hàm chướng rồi có hàm miên tắc trong suốt rồi có lang sầm biệt chiêm tì bốn cứ thà ai thưa ơi chiêm cơ hòm để cho tích thưa ai dùng sỏi láng thì phạm cứ ta miễn chiết kẻ thao urea nó không chiêm nó urea nó cứ ta chia sầm nó thì protein giả thà dùng hộp chiết protein tới nó sỏi nó tranh tới chỉ urea hay cái nào cái liên dùng khối giả urea nó với láng cái nào urea nó láng cứ ta ai thưa ở chỉ bệnh hà ta urea nó biết thưa ở chỉ bệnh hà ấy quậy khác cứ ta vì ai thưa ở liệt sau bệnh đông kẻ thà pericarditis bệnh chứng thế việt thưa ở rồi liệt khu cơ bản kéo thở encephalitis việt thưa ở sức chướng rồi gọi thưa rồi mò bệnh khuôn nếu chấm nói tiệp bầm bờ chấm nói tiệp bầm bấy cứ thả cá để dưng rốt viên trái cứ thả dọc tận nôm dọc chiêm tới bên đất dưng ai thoát thoát cái liên tận nôm nói được para ultrasound rồi có para CAT scan rồi có para MRI cứ thả là những thứ ai được thôi trong cái loại bằng phát đảm bây rộng hơn ở bàn sắp bạc loa bất bạc cót cứ ta đi nền nà để chư chung ngư cứ liên năng rạm rãi hơi miễn chiết protein tràn chanh thực nông tực nông kì chong đăng thà bì mau bì chung ngư ở vấy nâng kì ai chạp bách dục sạch chiêm sạch cứ liên năng dục mọc bì nất kì hạ thà renal biopsy kì thà kì chạm chô chô nông thực cứ liên năng tới hạ kì chạp bách dục sạch mà đông mau bì nất tham microscope tới à nâng kì ai đăng thà chùm ngư nâng cứ chùm ngư ở quầy. Nếu chia chùm nói xâm khăn đại cô đăng. Đối chân đại nông phê nếch nhằm ai bác ở xua bàn bà xâm chơi mà. Chà xâm ở con tràn lục vị trạm đất. Ấm bánh mách lục vị trạm đất tượp tài chùm điệp chùn bà dù mất bẹp bà văn chùm ngươi nâng ruột xa nhá có đôi chìa mù lạc bà có nâng ruột vị trạm chà. Đôi chìa lục vị trạm đất bàn chùm điệp chùn bánh mách cứ thà chấm nói đại sầm khăn nó cứ đại bằng co ai từ chia cao chấm ngữ ní cứ pành hà đại miền chấm ngữ lơ chìm rồi co chia chấm ngữ tận nông phải em đại chia mùa hạt bằng co kháng bằng cả từ chia chấm ngữ ní chả cái bên này lục vị chấm đặt ta phe rồi đại nẹt chấm ngữ ca từ lơ chấm ngữ ní ca từ lơ mình pro nâng mình say nâng miền cùng đất khóc nia giang mạch đại chả khả năng nâng miền này ca lơ lơ sợi đôi chỉ khi em xong tốt khi em cái lại nó mình sẽ ba đôi chỉ miễn say nó tràn chiêng pro mà miễn say tràn chiêng pro chả cho ở panha cái pi vay đại lục bị chậm đại tập tài chậm điệp chun chia chia cả ta đại bạc ca từ chia chậm ngưng nước ta ca lơ từng ngón nước ai chia cả ta bằng co ai ca chậm ngưng này đại tế lục chậm đất chả trong đường nước khi tam khi em mơ tới đôi chỉ mình ca lơ từng ngón còn tại lớp thông ngôn vì mình chia bằng nhà thế lớp lớn tại nè nâng lớp thông ngôn hơi miên lớp thông biệt chiếm hơi nâng miên các chùm lưu thực nông phạm còn tại thông mà đá nè miên lớp thông ngôn phía tràn tại miên chùm lưu thông pi nâng tới chùm mùi vì thà chùm lưu thực nông phạm hơi nâng chùm lưu lãng thông biệt chiếm chia phía xét chùm lưu thực nông phạm chấm bố chấm người tụng nón phải em nên chia chấm nói sầm khăn na sầm rập sọc phía dưới sầm rập tầng óc này nè sầm rập chuyên chết khăm ai dưỡng sầm bị pro tha miền phía trán để miền cả chấm người tụng nón phải em hay mình đăng luôn tha cả chấm người tụng nón phải em hay miền đôi dương khơi khăn ông cả sai chia hay chết đập phía rồi để mình để chết bầm đập phía rồi để cả chúng ngư lang sầm biệt chiêm vận tải mình đăng cả khuôn cả lư sầm biệt chiêm rằng để cho nên cứ đam bay đăng cho bác từ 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 ao
ấy pet kê pinet ấy yang tách bọt phốt ban mà đong pi đong đai ba mà tha jeung aich tư roal yang tách ban mà một chnam mà đong đơ thuk chi jeung mần chư co jeung tư đai jeung kum cham ao jeung chư hay ban jeung tư phiệt chran na miên kê miên khmai jeung phiệt chran đai kê tha ô khnyom sru khluon đuch nê mần cham baich tư ao pet kê pinet tê pontae đơ srap tơ đơ pê chư tơ chi stroke ấy khon tai khon chướng rư mần chăng chơi tơ chi càng bê đong ấy tao sẽ đo về nóng, đo về nóng về dư thời riêng, chấm chấm nói mũi đặc xem trong ở nhà sẽ đập dứa cứ thả, chỉ phải xét chạy toàn nâng chấm ngư tự nông phải, chấm nước tự nông phải nâng dương thời dứa thả, việc chạy toàn nâng score nâng không chiêm rồi bao dương, hơi chỉ phải xét, còn lại là việc để thưa ở khối, tầm khăn trên kế cứ sẽ say chiêm cả hòm. Sợi dây chiêm của họ nâng miên tăng bị tối, sợi dây tối kia hai capillary, rồi hốt đó đó sợi dây thống kia hai the large arteries. Cứ thay vì khối tăng, để vì xâm khăn và phốt cứ thay vì khối tăng bị tối nữa. Sợi dây tối nâng cứ thay nơi cái lại nạc ra. Chẳng chứng kế cứ thay nơi lưu cơ liên nâng ảnh. Nâng cơ liên nâng phía vừa dương complete thay cơ liên nâng vì miên tùm rong tật nôm. Tầm rong tầng nông microscope nâng khăn nông để khi ông bàn này dễ nâng khăn nông cơ liên như mùi mùi nâng vì miên tầm rong tầng nông nâng mà liên bà. Hai tầm rong tầng nông nâng cứ miên cứ ấy cứ sai chiêm cơ hôm nâng anh. Sai chiêm cơ hôm đại vì tôi nâng vì cả nà dương miên tầng nông bà em hơi dương mình thay toàn bìa. Sai chiêm cơ hôm tôi bỏ dương nâng vì khôi. Tầng nông bà em xâm khăn phá phốt đại dương thử đăng thử đăng cứ thả để anh há cứ thà chạy toang nâng cầm rất score nâng không chiêm được bố tì muối tì pí cứ thà chạy toang nâng cholesterol hay nâng tì bấy chạy toang nâng sầm piết chiêm được chưa nè cả nay dương miên cá từng nông phải em dương trời thay toang chấm đôi từng bấy nâng chấm đôi thì cầm mua cầm rất score nâng không chiêm cầm rất thì sầm piết chiêm hay nâng cầm rất cholesterol tì pua away vì bố tha cả nay dân ca thực nông phải em thực nông phải em đang bị khôi ở phu ở khôi sạch say chân trang sạch say chiêm tối nữa hay được chưa nói nơi khăn ông cái liên dương sạch say đang vì khôi môn kế ấy cả nay dân mình thay toa mà đọt đó cả nay score chiếc score dân che thật phu làm rẫy cái thay vì khôi môn kế cứ khôi sạch say say tối nâng hay say tối nâng cả về vì khôi dân ở đăng thế bà tôi tại vì khăng bàn dựng đằng hay kê rót khơi thà đầm bay chi viên cầm áo việc khôi tôi tại dựng thay toam chiết score rồi bao dựng muốn đại dựng tranh ở khơi kia cả chủ ngữ tức nó phải maintain vì pro miền lạc cái nào mà giang đại kia hay thà pre diabetic cái thà muốn nâng chiết muốn nâng cả tức nó phải dựng nâng địa vị riêng này nơi lực từ ngày một tiết bà chỉ tôi chia chấm nói tầm khăn đại dựng trời đằng bà dựng trời thay toam muốn ao dựng khai tới chia nhạc cả chủ ngữ tức nó phải maintain này tầm khăn nào bà lô vị chậm đất tự tuổi bảy bảy bao nhiêu người rúp cứ lục đi ná mọc bị khang khẹt cầm bột cha chấm xôm chấm điệp xua lục đi ná cha alo chấm chơi lục đi ná bà không thích lắm các bạn bà chấm chơi mà chấm chơi miếng sầm nứa cha lục đi ná chấm chơi lục đi ná thêm ăn lứ đi bà để chết đạch. Bà là khi ông nhân tỉ hư nâng dùng đài hao dự đọc kèm thì nằm mắt dự tình nồm phải mắng á. Bà. Cha lục miên xâm nô ấy cha, lục trang su ở vầy tờ lục bị chậm đất cha xâm chớn. Bà, bà, nâng ai trang su tha ở lâu ní đo lẹ cả nạ. Tự nồm dự nâng dự đông xâm khâm xôi bó hay dùng xa chảy ra, đó là cho tỉ hư hữu liệu. Liên làm rãi nên ta mình làm ấy ai thì bà bán nó luôn chạy bình định chà sông ốc con chân lục đi nè chà sông chơi lục với chạm bật chứ chúng ta nâng ấy đại dương trời đấng khi thà cả nà dương cả tực nông phá em làm rãi dư tứ cả lãnh đại khôi chân lãnh chân kế cứ chạy tôn nâng cơ liên tầm rõ tầm nông nâng cơ liên tầm rõ tầm nông nâng cứ chân cá phía chân lãnh khi thà việc khôi tầm rong tầng nông tôi đã kêu mình dây mấy này miền rộng mà liên nâng vì ngọt vì sát vì khôi lên phá ca khát mà vì thay dương miền này bà đạp đại dương thư tầm rong nâng hơi
ca đại khôi nâng kia chả lãng cứ tha chả lãng tệ tệ tôn nâng ca đại dương mình ở chiếc score rồi bỏ dương dương mình ban thay tôm ở đất đo thà tôi là ở đất đo mang tên tì mùi tì phí cứ tha vì tệ tôn nâng cholesterol bỏ dương và cả nà cholesterol về làng phố vì miên tệ cọ nâng cả lãnh sai chiêm nâng vì mẹ đã có nơi khả năng cơ liên tử tế đấy, vì có nơi khả năng khu cơ bào dưỡng, từ xa chiêm khu cơ bào, từ xa chiêm bệ đông, từ xa chiêm đã rớt từ khả năng chương dưỡng, vì ta vì khôi chạy tôn nâng khôi tầng ngọt. Rồi xa, được, cho nên hay mà giang tiết, cả nà dưỡng cả chùm ngư tầng nông và em phía dư, vì chẳng là chúng ta vì phụ ở liệt tầng nông, miền bạc tế ri nơi khả năng nâng. Cả đây vì xoay nâng chúng ta vì mau bị bạc tử lý bằng thế cả nà chúng ta mau bị tức nôm nâng nôm vì mình tranh bà nôm mình tranh cứ thà đòi xa cả liên đòi xa prostate bao dương cả bò cả pin bao dương nâng về rì thông cả nà cả pin bao dương rì thông chỉ phải xem mà lúc pro đã chắc là lợi ở dụ bì lợi bì xa sập cho năm tư nâng cả nà cả pin nâng về làng thông tức nôm để vì tranh máu về xe là vì xe tới vì tra tới nơi khả năng bởi phạm nôm đó khả năng rồi tức nôm vì có ở vì tư nơi phạm nôm dù dù tới vì thư ở bạc tử đi nơi khả năng nâng vì ai càng tràn lãng vì thư ở liệt tức nôm nâng cái thai ai thua ở tức nôm nâng vì xoay lặng hay khả năng tức nôm vì nơi có nơi nâng dư vì tài tầm miên khăn thông khăn chinh thông mà đá vì bước trong tức nôm nâng phía tràn vì chiên miên chiết urea urea nó bị khai tới chỉ ammonia, chẳng lấy dương thông khăn tức nôm nó đôi dương thông khăn ammonia nhưng cứ tham mau bị đường đường này, đôi chân đấy, tầm khăn một phần nước khăn ông cả nhà dương chư tức nôm phải em dùng chẳng người ta tới thử ở chiết coi dương cho mà thỏa mãn, hay tới chi viên ca đại vì miền tây nước khăn ông tức nôm mà dương đôi chân đấy, cả nhà dương nôm tới việc tăng tới hay cả nhà nôm tới việc xá được gọi tràn được rộng nôm bị giúp cho anh đón thôi từ ở bên kia bên nước mới cái ai giờ thực chiêm giờ thực nôm nâng từ từ bên nước cái ai đang thao tao về miền bạc tử lý cái được ở bên trên miền bạc tử lý cái ai tham antibiotic tới cái ai thua ấy bắt mê rốt nâng khi xâm lập mê rốt nâng bán tới cái ai chia bàn nên chúng nói đây thời đăng bà mà chà dương nâng nên khi xong bàn thay mình tích dương nâng bị phía xa ông bị bẻ bọn chú mùi nâng vị thị bằng cá của đôi chia vị thị chia bán nơi khai cào tiệt chà tiệt bẻ bọn chú mùi nâng chú mùi tiệt chà chà đây lại lúc với chàm đất thả ta chùm ngư tùm rong nôm ní thả ta chia chùm ngư đầm nó bùi tay rửa tế chà đầm rong nôm mình to bùi tế bà mình to bùi tế chân miền đây thả nè đài mình miên cua xa thọp cao chứng ngư lực lên tại chứng ngư mà giáng kia thà polycystic kidney disease chứng ngư polycystic kidney disease nó cứ chứng ngư đã miên bong tắc nó không cái liên nâng miên bong tắc mình mang từ mỗi pí cái là bong tắc tràn cứ thế vì ai thưa ai cả na dương chư dú cả na dương cha tới vì ai thưa ai tầm rong tắc nó mang chọc sỏi hay chủng ngư nó chế tràn tại miền tọ nơi khả năng phụt đào và chủng ngư polycystic kidney disease nè vấn đề phía tràn cứ thay vì mình tọ phụt thế mà cha sôm ở con tràn lục vị chậm đất đầy sa tài dương ở bề tại trầm tại thứ hai niềng khi ông sôm ở con lục vị chậm đất đầy tài tại châu rùm chủng ngư nâng cam vị thi rập bờ dương chi bảy trăm hay niềng khi ông có sôm ở con bảy mươi đại bàn tạm đàn cam vị thi rập bờ dương chi bảy trăm phong đại cha